Tuni-in ah hih bang hun pha ka ngah pen ah kitakin lungdam ing cih a masa in hong gen nuam ing. Sia Lian ding hih kha ding hi. Tuni-in ah nekkhawm tawh ahi zongin ah, Bible study tawh ahi zongin ah, Sia Lian ding hi in ah, ahi zongin ah Sia Lian in ama nektang i tak in ah tawh hong pia in ah, tua bek tham lo in ah ama hong piakna tungtawn mah in ah pulpit committee teng mah in zong lungkim takin ah hih lai mun pulpit siangtho ah ama kammalte gen theihna hun pha ka ngah manin ah nakpi takin ah lungdam ing cih pawlpi mikim tungah hong gen nuam masa ing. Tuni-in ah Topa kammal gen thei ding cih ka ngaihsut tak ciangin ah nakpi takin ah lungdam in ah ka na sang bek tham lo in ah ka gen nop pen hong tam mahmah in ah bang gen masa bang ci leng hoih ding hiam cih hong ngaihsunsun bek tham lo in ah, ahi zongin ah tu sungin ah i na i cih mah bangin i zaksa Kawlgam ah, i Zogam ah a tuak huihpi mun, tuipi tuihualte omna hangin ah buainate ka muh tak ciangin ka lungsim hong ling lawng in ah thu tampi tak ka phawk a, MIT ah kum nihna ka sang kah ding laitakin ah Nargis Mongtai tawh kituak in ah, tua laitakin ah pai in ah ka pai tak ciangin a beisa hun ahih leh ka sang ka kah tak ciangin a Zangkong ka pai tak ciangin ah mawtaw tawh cidam in ah pai thei in ah Gangaw lam tawn leng tung hi napi in, tua kum in ah tui tam lai ahih manin ah Gangaw lam nangawn zong zan kibiak kha thei ding ahih tak ciang ci-in ah, tembaw tawh pai hi. Gunkhawm panin ah Monywa dong pai cih bangin ah pai to in ah ka pai tak ciangin ah Zangkong ka tun tak ciangin ah a beisa ka tun hun a tung lo bek tham lo in ah ka tun tak ciangin ah singkung lopate, MIT sang enseng huang sungah singkung lopate, singkung pipite tawh na kiphuk in ah om tak ciangin ka lungsim ah tampi tak phawk in, aw Pasian in a geelnate, kum khat sungah a gol pipi singkungte nangawn bangmah zong om nawn lo. Tua bek tham lo in ah paina, lam painate zong na haksa in ah mawtaw sapte nangawn zong tampi tak hong khang to in ah laikate zong ka tuan ciang khang cih bek tham lo in ah thu tampi hong om hi. Tua bek tham lo in ah ka zinggam panin ah hong kah ahi ka lawmte, a nu le pate zong a nusia pawlkhat in ah ka lawm pasal khat bang pen ka phawk mahmah khat pen a beisa hi leh kamtam mahmah ci mai ni, nuam takin a kithuah thei. La la u ka hih manin ah tua bangin a kithuah thei in ah om hi. Ahi na tua kum in ah amah zong hong kep pipi in ah hong tung in ah sang hong tung hi. Amah hi leh tua kum in kum thumna ding hi ta hi. Hong tun ciangin ah bang gen hiam cih leh a nu a keel uh, a keelte uh kaikhawm in ah Nargis om ding hi a cih tak ciang a keelte uh kaikhawm in a pai pen hong ciah kik nawn lo hi ci. Ka lungsim hong hun kha mahmah hi. A nu a keelte zongin pai hi mah leh a keelte bek zom lo in a nu nangawn ciah nawn lo hi. Tuni ciang hong ciah nawn lo hi man nasa lo mahmah in a sang kong pai ding zong nasa hi. Ka nu zong koi tengah si lo in a mun khat peuh a om kha tam ahi zongin a si ding ngaihsun thei keng cin ngaihsun hi. Ka cihnopna tuni in amaute thuakte zong tuni ei Kawlgam ah kithuak in ah lungkham mangbang in ah ki-om ngeingai hi. Kawlpi ahih leh tui tam lua ahih manin ah buaina haksatnate a om hi. Ahi zongin i Zogamte lam haksatnate hangin ah Khalkha, Falam, Tedimte zong i Zogam mun tuamtuam khuanote ah zong a mun a mual zong om nawn lo in ah kituah in ah a nem ding a dawn ding takpi nangawn om lo hi cih kiza hi. Ahi zongin ah Khalkha, Tedimte ah antang mante ahi zong van mante khang hi cih kiza hi. Ahi zongin ah Falam ah antang man khang lo hi ci-in ah kiza hi. Topa tungah lungdam huai sa ing. Amaute etteh huai sa ing. Antangte uh bawm khawm in a bung a bung in a hawm in amaute in tua bangin a zuak in a man ding ciang tanin ah tua bang kikim in zuak hi cih ka zak tak ciangin ah Topa a um mi taktak le Topa um mawk lo ei mite a bang hi mawk i hiam? Um a kisa mite zong koi lai mun ah um i hiam ci-in ah tu sungte in ah ka lungsim hong phawk mahmah in ah bang thu gen zaw dia bang gen ding ka hiam cih nangawn ka lungsim a om in ah a haksa dong tawh mite in hih panin ah i huh theih pen thungetna hi pi pen ah tu laitakin ah sum a lomlom in i khak phial zongin ah tu laitakin a nek ding antang a lei ding nangawn a om lo dinmun a om ahihnate uh zong i phawk tawntung in thupi sa ing. Haksatna tampi a tuak uh om ding hi. Hih teng tui hong kang khin mah le zong natna satna zong tampi om kha lai ding ahih manin ah tua mun amaute a kikep siam ding bek tham lo i Topa in natna satnate khempeuh pan a na kep lai ding zong thungetna i phawk lai ding zong tua zong hong gen nuam lai ing. Ina tuni ngaihsun ina ka lungsim sungah Hong om zani in ah pawlpipa message tawh khak in ah, ka deih ahih leh thulu ahi, ka deih ahih leh nam nih bang om hi. Bangbang hi ta se leh, bangbang hi ta se leh hang ci zaw ding ka hiam? Hehpihna tawh gupna kingah ci zaw ding ka hiam? Ci-in ah ka lungsim patau, ka lungsim a buai hi. Ahi zong bangbang, ahi zong in ah bangbang hi ta se leh hang, ei cih dan kam in ah bangbang poh ahi zong cing pah ding. Pawlpipa ka atna ah zong ka sih dan kam cing kei in ah, aman hong hoih takin hong behlap sak in ah, hoih takin hong dong in cih zong gen nuam ing. Bangbang poh i hi zong, ka Lai Siangtho kammalte in ah, Johan a lian 1 a neu 22-na. Johan a lian 1 a neu 22-na. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Johan lian 1 a neu 22-na khat ding sim lai ning. Tua bang hi ta se leh hang ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi, ci i simkhiat kammal tungtawn in ah, eite in bangbang hi ta se leh hang ama ta za i hih theihna tuni-in ah khatvei i nuntakpihna Topa'n hisak ta hen. Thuciam Thak laibu sung i et tak ciangin ah, bu 27 sungah a deih uh bulpi, a kideih bulpi, a deih bulpi in ah, i hih tak, i hih ci et tak ciangin a lompi i et tak ciangin gupna ngah nading thu mah na hi hi. Gupna bang danin kipia, gupna ngahna in ah ciangtan nei lo gupna ngahna hi a, deidan nei lo gupna kingah thei gupna hi. Tuni-in ah sum le pai tawh hong kizuang ding hi leh gupna kua tawh ngah zo tam? Nana i cih mah bangin ah, antang ip khat teng khat a mat laitakin ah, pawlkhat in Facebook khawngah comment in a in ah, Zomite i hauhna, i neih lamna pen tuni-in ah kidangkhia hi ci-in ki-at hi. Man hi. Sum nei lo pipi nangawn i nek i dawn ding zongin ah, sum leitawi ei zong i neihsa khempeuh gawm khawm i antangte ding zong lei ahi zongin ah kihi. Tua tawh antang ding kingai. Ahi zong tuni-in vantung gam tawntung hih leitungah i sih khit tak ciangin tuicin tungin si ding maw, bang ci ding zong kithei lo hi. Huihpi hangin i nuntakna bei ding zong kithei lo. Ahi zongin tua laitakin ah eite i sih khit tak ciang leitung tawmvei khualzin bang i nuntak hun sungin ah, i omna leitung nangawn ah i nek i dawn in tua zah manin lei ngam i hih leh, vantung gam i tun theih nading, gupna i ngah theih nading tua zah tawh hong lei in ci hi leh, kua tengin lei zo kha tam? A lei zo zo tampi tak kiom kha ding hi. Ahi zongin hih gupna ngahna i cih in ah, deidan nei lo, ciangtanna om se lo in ah gupna mi kim tungah Topa'n hong pia hi cih pen tuni-in ah gen nuam hang. Hehpihna hang bekbek in ah gupna ngah bek tham lo in ah, amaute nuntakna sungah Jesu khanggui kizop nading ah a kiciamteh ahi tuni-in ah nupi lite thu tuni-in ah gen ding ngaihsun ing. Mate laibu a kipatna sung simsuk lehang, Topa Jesu khanggui kiciaptehna na ki-at hi. Topa Jesu koi panin hong khangkhia a, bang khanggui panin hong kipankhia hiam cih Lai Siangtho Mate a lian 1-na sung simsuk lehang kimu hi. A pite in Topa Jesu van na pel het lo hi. Tuni-in kei i nuntakna ka nu thu hong kan ding hi lo cin, kei zong beh le phung ahi zong u le nau a hau het lo beh le phung pan a khangkhia hi. Khat hi cih pen zong phawk ung. Hih Lai Siangtho dena ka cih mah hih pi teng li ka muh tak ciangin zong phawk hi. Ahi zongin tua teng li Topa in ah amaute gamtatna hoih lo sia hi mah leh Jesu eite hong gum ding hong honkhia dingin ah hong paipa i khanggui kizop nadingin na zang ciatciat hi cih pen i phawk in ah a masa in a ding ing. A masa in ah kua na om hiam cih leh Jesu pite lakah Thuciam Lui sungah a masa penpen ah i at ahi Tamar, i zakzak ngei min zong hi kha thei ding hi. Tamar numeinu Judah, Jakob i tapa lak panin ah Judah, amah in tapa thum nei hi ci hi. Tapa thum nei in ah a tapa thum teng aman zong it mahmah bek tham lo in ah a tapa upa pen in ah zi hong nei in ah a zi pen Tamar hong nei hi. Tamar hong neih tak ciangin ah amaute in suan le khak nei nai lo in ah Pasian muhna i Judah tapa a upa pen Pasian muhna ah gina lo ahih manin ah Pasian in a nuntakna la hi ci hi-a, hi Lai Siangtho Piancilna a lian 38na sungah simsuk leng kimu hi. A cingtakin kimu hi. Tua munah Pasian in ah Judah tapa upa pen a sih tak ciangin ah a pa Judah in ah a sanggampa a nihna pa kiangah, tun na tapa, na upa si ahih manin ah nang i khanggui a kizop theih nadingin ah na sanggampa zi tenpih in ci-in ah tenpihsak hi. A sanggampa in tenpih ahih hangin ah ama suan le khak, aman tawh lumkhawm in a suan le khak nei hi mah leh zong, ama suan le khak ahih hangin ah a upa min tawh pai ding cihte ahi zongin ah a lungsim sia mahmah ahih manin ah Pasian in tua a nihna pa lungsim hong deih lo ahih manin ah Judah tapa nihna pa zong Topa in a nuntakna la hi ci. Judah in tapa thum bekbek a neih lak panin nih in a sihsan tak ciangin ah a tapa neu pen om lai hi napi in, a tapa neu pen tawh a monu Tamar gawm nuam nawn lo, kitengsak nuam nawn lo ahih manin ah a monu kiangah, ka monu Tamar aw, tuni in ah na pianna na nu na pa kiangah va ciah kik phot inla, ka tapa neu pen hong gol tak ciangin ah zi neih hun a tun tak ciangin ah nang hong sam kik in ah na zi ding, na pasal ding na hong pia ding hi ci-in ah Tamar tungah kamciam pia hi ci. Tua teng tawh Tamar a monu zong lungkim in ah a kamciam omsa bangin amah zong a inn ah a nu le pa kiang ciah hi ci. Kum le nite hong bei bek tham loin ah Judah i zi zong hong si hi ci. A sih tak ciangin amau hun lai-in ah sihna dahna a tuah uh tak ciangin ah ei khamtung mite, Zomite mah bang amau zong ki-it mahmah uh ahih manin ah dahna hunte zong mi tampi tak zong bawl uh hi kha thei ding hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a dah a kap hun teng a ven khit tak ciangin ah na ci hi Lai Siangtho sungah. A ven khit tak ciangin ah Judah zong amah a lawmpa kiangah pai dingin ah tumul met dingin ah pai hi ci-in ah Lai Siangtho sungah ki-at hi. Tumul met dingin a pai tak ciangin ah, tua munah tumul met dingin ah Judah hong pai ding hi ci Tamar kiangah a kigen tak ciang, Tamar in zong tua bang ahi a leh ci-in ah lampi ah na pangsim hi. Amau Judah mite, tu laitak ei mite in bel zang kei hangin ah, a beisa i pu i pate in zong na zang kha in cin, nungakte a sam uh koi cih ding a, nupite a sam uh koi cih ding ahi zong, tua dan zong om dan in ngaihsun ing in ah, ahi zong tun kizang zo nawn lo cin hi. Tua hun lai in zong amaute in meigong nu in ah bang puansilh ding a, meigong ahi lo nupi taktak pasal tawh a om laite in koici puansilh ding cih om hi kha ding hi. Tua munah Tamar in ah a teekpa Judah tumul met in ama omna lam kantan in hong pai ding cih a zak tak ciangin ah, a meigong puan suahkhia in ah, amah kitun in ah lampi ah na tu hi ci-in ah Lai Siangtho sungah ki-at hi. Lampi ah amah a na tut ciangin ah, a teekpa Judah in lampi ah tua bang a kitun mite pen a kizuak numei, numei paktat bangin ah amaute a na ciapteh uh ahih manin, numei paktatsa ahih manin a mel zong limtel khawl lo, Tamar a puan teng kitun in om ahih manin, tel lo ahih manin ah tua nu kiangah, Tamar kiangah lupkhoppih dingin na zon in ah tua bangin na om uh hi. Lupkhoppih in ah tua khit tak ciangin ah tua Tamar in ah bang na ngen hiam cih leh, Judah in ah bang pia ding ka hiam a cih tak ciangin ah Tamar, Judah in ah hih i kiciamna, i omkhopna thu pen ken ka keelte a suah tak ciangin ah a no khat hong pia ding hi ci-in Judah in pia hi, gen hi. Ahi zongin ah tu laitakin a no suak nai lo ahih manin ah Tamar in ah tua bang ahih leh Judah aw, hihte nong kamciam a tangtun ma-in ah bang tawh kamciam nei ding hiam ci-in a dot tak ciangin ah nang ut bang gen in ci hi. Tamar in tua munah bang teng na ngen hiam cih leh a min gelhna ci hi. Tua khit tak ciangin ah a kawngkhau ci, tua ciangin a ciangkhut ci-in na ki-at hi. Hih Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho sungah nam thum na ngen in ah, hih kamciam nong piak tak ciangin ah hih vante tawh kikhek ding hi hang ci-in ah Tamar in na gen hi. Tua bangin ah amaute lungkim in ah Judah zong a tumul met nading paisuak in ah Tamar a inn ah ciahpih hi. Kum le nite hong beibei in ah tua hong Tamar tua munah man nau hong nei ahih manin Judah kiang na monu Tamar meigong in a om hangin ah a a gil a naupa hi cih a kigen tak ciang Judah pen nak heh mahmah hi ci hi ta hi. Judah heh lua mahmah ahih ciangin a kammal bang zang hiam cih leh, tuni hih ka monu Tamar suang tawh kideng lum hen a kihal hen ci lai. Tua bangin a cih tak ciangin ah Tamar in bang kampau hiam cih leh, hih bangin hong kibawl ma, hong kibawlsiat ma in ah hih van neipa tawh kimu nuam hing, hih van neipa tungah thu gen nuam hing, ka kamciam om hi ci hi. A van neih teng, a ciangkhut, a min gelhnate, a kawngkhate a muh tak ciang Judah in hih nu pen thuman hi ci-in a gen hi. A monu ahih lam a tel tak ciang, amah tawh nau nei ahih lam a theih tak ciangin ah, a monu sang kik in ah, amaute lumkhawm kik nawn lo in ah, tua bang om hi ci, a monu dinmun ah sang kik hi ci. Tamar hong suah tak ciangin ah, tak pen om hi ci. A ta hong pen tua bangin ah amaute suan khak kizopna in om hi ci-in Lai Siangtho sungah kigen hi. Tamar nuntakna i et tak ciang a paktat het lo numeinu khat hi. Ama nuntakna kizuak hi ci-in kuamah in kigen ngei lo kha ding hi. Ahi zongin ah kuamah theih lo in ah ang na kawm sim hi cih pen i phawk ding thupi hi. Ang kawm sim gina lo hi mah tak cih leh Topa Jesu khanggui kizopna sungah a kihel numei khat na suak hi cih pen i phawk ding thupi hi. A nihna kua deih ka hiam cih leh Rahab nuntakna deih ing. Rahab numeinu i cih zong pen i theihsa mah bangin Thuciam Lui sungah Jerikho khua a kilak ding tak ciangin ah Joshua in ah hih khuapi i lak ding tak ciang bangteng hih masa leng hoih ding hiam ci-in ah thukan mite sawl in a paisak tak ciangin ah Jerikho khua a lut uh tak ciangin ah tua thukante hih Rahab in a inn sungah na selsim hi. A selsim tak ciangin ah Rahab in tuate kiang a paikhiat ding tak ciangin ah kote tuni-in nang kong selsimna hangin ah kote suahtakna hong pia in ci-in ah na ngen. Rahab in amah bek a suahtak in na ngen lo lai in ah a innkuanpih, a sanggam a unau khempeuh a suahtak theih nading na ngen hi. Tua mite in zong hi hen, nang cih bang hi hen ci-in ah tua munah Jerikho khua kulhpi a kicip hun laitakin ah hih Rahab te innkuan omna innkuan sung pen bangmah ci het lo in ah suahtakna ngah hi ci hi. Rahab nuntakna ahih leh a paktat numei a kibel mi khat hi. A puatham ah a nungta, a puatham ah a kilangkhia, a paktat numei khat hi ci-in a kiciamteh hi. Gina het lo, mi muhna numei kizuak, tu laitakin numei kizuak hih gam sungah zong a om kha, a om ding ci-in ah, tua nu khat ei lakah bang a om zenzen, gentehna in a om zenzen ei teng nangawn in nek uh mahmah kha ding hi hang. Hih nu tua dan a kizuak numei hi ve. Ahi zongin ah mi khempeuh i zat numei hi ve, ahi zongin ah mi neu et mahmah kha ding hi hang. Mi thupi in zong ngaihsun het lo kha ding hi hang. Rahab zong tua munah ama mite in neu muh mahmah uh hi ci. Amah tua munah ahi zongin ah Pasian in ah amah na zangin ah Pasian mite a kep manin ah mite in gim le tawl kulhpi kicipna sungah sihna manna tuak ta leh amaute innkuan in ah suahtakna ngah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. Ka cih nopna hi Rahab nuntakna ah Pasian in a sunglam a en Pasian hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. A puatham ah bangzah dan gina lo hi mah ta se leh, bangbang hi ta se leh Pasian in a sunglam etna hangin mi khempeuh a itna deidan nei lo itna tawh a it tak ciangin ah amah a suakta ding kilawm lo penpen in a suahtakna ngah hi cih pen Rahab nuntakna en nuam hang. A thumna kua deih ka hiam cih leh Ruth nuntakna deih ing. I zakzaksa hi Ruth i cih. Moab mi hi. Moabte i cih pen a khang thu i et tak ciangin ah Lot, Sodom le Gomorrah a kihal tak ciangin ah a zi in nung le hei kik ahih manin cikhuam suak ahih manin amah le a zite, a tate gel tawh suakta in pai in tua munah a tanu u pen in suan le khak deih ahih manin a pa lenggah tui khamsak in a pa tawh mawh uh in ah tua panin a ngah a u penpen nu tawh a ngah mawk mite hi cih pen Lai Siangtho sungah ki-at hi. Gina het lo, a pa tawh a neih a suan le khak hi ta ngiat hi. Hih ci ngaihsut leng, tu laitakin ah i pa tawh ahi zong a mawh ding kingaihsun leng, a mawh khat i om phial leh zong hihte tua zah hi ve. Pasian mun a gina kei tak uh, amau minamte tua ci hi ci lo kha ding hi. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho sungah amaute tawh ciapteh uh, hih mawk mite i cih pen gina a sak het lo, kihuai a sak lian uh beh le phungte uh hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. A diakdiakin ah hih Jew mite in ah pen hih mawk mite pen a kihpha diakte uh hi ci hi. Naomi te innkuan nek ding dawn ding om nawn lo tak ciang hih Moab gamah tai in, a om tak uh ciangin ah Moabte tawh, Moab mi Ruth tawh a tapate hong kiteng hi. Hong kiteng tak ciangin ah a tapate uh zong Pasian deihna om hi zaw ding hi ven, a nuntakna uh Pasian hong lak tak ciangin a teeknu Naomi le Ruth hong cian hi. A mo khat nu zong hong cian hi mah ta se leh, a khat nu in a nu le pa kiang omsan lai in ah, Ruth in ah a teeknu zui suak in ah amau gamah Jerusalem ah ciah hi uh hi. A ciah tak ciangin ah aman tua munah a Moab pasian nusia hi ci hi. Moab pasian a bia kim lai a nungta pasian bekbek tham lo in ah, aman a teeknu khua a tun tak ciangin ah na lawp takin a sem hi ci. Thadah het lo ahih manin a teeknu a vak nadingin ah na nakpi takin a sem in ah lawp takin a sem hi ci. Na a sepna munah Topa in ah tua munah ama pasal ding zong na gual hi ci-in ah kigen hi. Tua Boaz lo pen Lai Siangtho siamte a gen tak ciangin ah Topa Jesu mi bangin hong pian ding laitakin ah vantung mite in tuucingte kiangah a tangkona mun uh hi kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siamte in na gen hi. Thupha a kipiasa lo mun hi a cihna hi. Ka cihnopna, Ruth in ah tua munah thangah takin ah na lawp takin ah na sem in ah a nuntak nading an zong in ah a om tak ciang thadah kisa het lo mah ahih manin mite in zi dingin ah Moab mi hi ta se a mah le amah na kizang in ah Pasian Jesu khanggui kizop nading na om hi. Hih Ruth i cih pen i theihsa mah bang Obed, Jesse pa Obed i pianna pa na hi. David suan sung panin hong khangkhia, hong pianna pi hong suak hi. A nuntakna en lehang, i leitung ci le sa tawh en ni ci lehang, Ruth pen mite i pampaih khuano khat, mite i deih loh minam sung panin ah a piang minu khat hi. Thupi het lo minu khat hi. Ahi zongin ah Pasian in na teel veivei in ah, a hihna bangbang tawh Pasian kiangah zuan in, ama Pasian nusia in ah, a nungta Pasian a biak ciang Pasian in na sang lo tuan het lo in ah, aw, kei hong it ka tanu, bang minam sung panin piang hi mah ta se leh, ken amah ka sang hi ci-in ah Pasian a san tak ciangin ah Jesu pi hong suak thei veve hi cih zong i phawk hong thupi sa ing. A lina kua deih ka hiam cih leh Bathsheba nuntakna hi ing. Bathsheba i cih pen i zakzaksa numei minthang khat mah hi. A mel a sang a duang hi leh kicing mahmah hi tuak hi. Hoih tuak mahmah hi, numei hoih khat in a kiciamteh hi. Hoih mahmah ahih man mah in ah David kumpipa in na it lah kha hi. Na deih kha ahih manin ah David kumpipa zi ding munah na om hi. Pasian in hih David kumpipa in a zi dingin mi zi kip lah a lak numeinu tung pan mah in ah ama khanggui kizopna ding na piangsak sese hi. Bathsheba nuntakna i et tak ciangin ah, i cih mah bangin ah a nuntakna sungah mi zisa, galkap mangpa i zisa om hi mah leh, a galkap mangpa nangawn kumpipa David in thatsak hi mah ta se leh, amah kumpipa i khutnuai a om numei khat ahih manin kumpipa ang sungah zi munah om hi. A om zenzen hangin a lungsim suakta tuan lo hi. A tapa neih masa penpen zong Pasian nuntakna laksak veve hi. Ahi zongin ah a pil pen leitungah tuni ciang dongin ah Solomon zah a pil kuamah om nai lo hi ci-in Lai Siangtho sungah gen hi. Tua mah bangin ah a a pianna nu hong suak thei bek tham lo in ah, Solomon, David i ciang Solomon i ciang ah khanggui kizom bek tham lo in, Jesu hong pianna khanggui zong dong ding in ah, hih Bathsheba nuntakna kimu khia thei hi cih pen i phawk ding thupi hi. Tuni-in ah ka cih mah bang hih numei nih teng bang hang deih ka hiam ka cih tak ciang, i pawlpi nuntakna ahi zongin, i mimal nuntakna, innkuan bangkuan nuntakna khuasakna i et tak ciang, khat veivei ci le sa tawh ki-en kha bek tham lo in ah, gupna ngah ding hi leng zong ei innkuan, ei teng ahi zongin ah kingah, ngah lehang kilawm kisa kha thei hi. Ahi zongin Pasian in deidan na nei het lo in ah, Jesu hangin ah gupna i ngah theih nading ah Pasian vantungah, vantung panin ah mi bangin hong piang in ah, eite hong it luat manin ah mi bang hong pianna in ah, mimal kim khat ciat pen tuni-in ah gupna ngah ding hong deih ahihna pen i phawk ding thupi sa ing. A masa in ka cih mah bangin ah, Lai Siangtho Thuciam Thak bu 27 in ah a tupna lian pen ah gupna ngahna hi i cih mah bangin ah, bang hangin ah hih gupna ngah ding thupi sa hiam i cih tak ciang, Thuciam Lui sungah en kik ing hi lehang, amaute nuntak zia teng en kik hi lehang, Lai Siangtho sang ka kahna sungah Pasian in hong zomto suaksak zo ding hi leh ka ut pen in ah subject ka lak ding pen OT hi. Hih Old Testament, Thuciam Lui sung na nuam hi. Bang hangin ah hih Thuciam Lui pen deih ka hiam ka cih tak ciang, i nuntakna tulai i dinmun tawh pen tampi tak kibangsa hi. Thuciam Lui hun sungah zong tampi tak en kik ni ci leng, Jesu Pasian, Pasian i cih limlim pen thei napi un a mit tawh a mu kuamah om lo hi. Tuni eite zong kuaman Pasian mu ngei lo hi hang. Ahi zong up cih tan um. Pasian hih thei ding hi, na khempeuh hih thei ding hi. Huihpi le tuihualte a daisak thei Pasian ci hang nei. Thuciam Thak ciang ah ka cihnopna gupna ngahna Jesu Pasian, Jesu mahmah kuhdai hong tuak in ah, Jesu mahmah lam hong pia in ah, amah man na hong sem ahih manin ah, a umte a ding ah up baih zaw deuh kha ding hi. Thuciam Lui sungah a nuntaknate en lehang, Jesu pen na um mahmah, Pasian pen na um mahmah lo mahmah le lo cia hih nupi li teng bang i et tak ciangin ah, Pasian thei lo, Moab mi Ruth nangawn in zong Pasian a teekte hang, a pasal hang bekin thei hi kha ding hi. A neu tunga kipan za hethet lo ding hi. Ahi zongin a nungta Pasian in bangteng sem thei a, bangteng bawl thei, Israel mite bangci suahtakpih cih pen aman tel lo mahmah ahih manin, biaktaksa ahih manin aman a bia hi cih pen kimu hi. Ka cih mah bangin ah, i nuntakna sungah Tamar nuntakna en lehang, kilang het lo hi. Mi in thupi sa mahmah ding hi. Meigong khat in om hi. A teekpa thu mang hi ci-in ah a inn ah ciah in ah a om khiukheu numei khat na hi. Ahi zongin ah na sim takin ah ang na kawm sim hi. A teekpa ang na kawm sim hi. I pawlpi nuntakna sungah ei leh, i mimal nuntakna sungah ei leh, ei le ei angkawm i kisak khak hun a om hiam? Ang i kawm kha hiam cih zong i phawk ding thupi sa ing. Hi mahmah, mi muhna a puaṭha mah hi leh, hi mahmah zong hi kha thei ding hi hang. Mawhna nei lo bang, a thumang bang zong hi kha thei ding hi hang. Ahi zongin i nuntakna, i mimal nuntakna sungah ang tawh i kawm kha hiam? Tamar nuntakna bangin ah ang i kawm kha hiam cih i phawk ding thupi sa ing. A nihna i gen Rahab. Mite bangbangin a gensia in, a kizuak dinmun ah om hi mah ta se leh a nuntakna sungah a kilang in ah mi a dingin ah mi a hoih lo in gamta hi ta se leh a nuntakna ah a sungtham, a sungtawng na hoih lo mahmah ahih manin ah amah bek hi lo, a innkuanpihte suahtakna pia zo hi. I nuntakna sungah bangbang hi ta se lehang, Rahab bangin ah mite bangmah in thu in hong sim kei mah ta se leh, a kizuakpa i hi kei phial zongin, mi thu sim lo penpen i om i hi kha phial zongin, i pawlpi sunga dingin ah tuni in ah ei peuh Topa'n hong zat pen zong hi kha thei ding hi hang. I lungsim niamkhiat hi lehang, Rahab in a innkuanpih a sanggam unaute suaktaksak bawl hi. I nuntakna eite zong i bang mite bangmah in hong sim kei zongin ah i sanggam unaute a dingin ah vantung gam a tutpih thei mite i hih ding zong thupi hi cih a nihna phawk nuam hang. A thupna i gen, Ruth nuntakna i et tak ciang, mite pampaih mi khat hi kha hi ding hi hang. Beh le buk nei lo mi khat ahi zongin ah, sum le pai nei lo mi khat zongin ah, mi khat hi ding hi hang. Ahi zongin ah, tuni-in ah Ruth in ah thupha kong honna, innkuan sungah thupha kong honna nupi khat suak hi. Mite hong neu et hang lunghimawh ding hi lo hi. Bangbang kici zong lunghimawh ding hi lo hi. Ei Pasian tawh i kizopna sungah citak takin ah man in ah thuman takin kalsuan hi peuh lehang, Topa in ah Ruth bangin thupha kong honna nong suaksak thei hi cih pen thumna phawk ding deih ing. A tawpna hi Bathsheba nuntakna i et tak ciang, a duak a mel zong hoih hi. Zong cim hi kha ding hi. Pil zong hi kha thei ding hi. Kumpipa in deih hi. Tuni-in ah i nuntakna, i mel, i ci, i sa, i pilna ahi zongin i hauhnate, i suan luat khak ahi a leh zong, i pawlpi sung ahi zong, innkuan bangkua nuntakna sungah thupha i san lohna peuh tua hang ei kha sia tam maw cih zong i kiphawk ding thupi sa ing. Khat veivei kisa thei kha, kihisa thei, kihisak kha thei i hih manin, mihing ci le sa i hih manin ah kihisak thei kha ding hi hang. Ahi zong i tua teng manin i pawlpi sung, i innkuan sung, i beh i bung sung, i minam sung peuh a tawk lo zaw ahi kha tam maw cih i phawk ding thupi sa ing. Tua manin i nuntakna sungah bangbang peuh i hi zongin ah, Pasian a ding ma i panna sungah Topa in ah gupna ngah mi ding zong, gupna ngah ding zong teltuam nei kei, deidan nei kei. Ei teng tuni-in ah hong deidan ding hi leh kei penpen zong gupna ngah zo kei ning. Ahi zongin Topa in deidan nei lo hi. Tuni-in leitungah tuicin tungin haksatna ahi zong huihpi guahpi nuam mah ta leh, haksatna, sihna, manna tuak mah ta se leh, i tun nading vantung hi. Vantung ah Topa in i om nading mun hong bawlkholhsak khin ahih manin, tua munte ngaksa a om mite i hih manin ah, tuni-in ah bangbang i hi zongin ah, i hihna bangbang tawh Topa kiang zuan hi peuh lehang, Topa in hong sang hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Ka tawpna penpen in ah Lai Siangtho mun khat deih lai ing. Johan masa a lian 1 a neu 9-na. Johan masa a lian 1 a neu 9-na. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi, ci hi. Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, ci hi. Bang hunin i mawhnate i pulak kha hiam? Pasian kiangah Topa aw, kei hoih ing i cici kha hiam? I kilawm lohnate khempeuh Topa kiang mawhmaina ngen hi tuk lehang, amah citakin thuman ahih manin ah i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi, ci hi. Tuni-in ah i siat penpenna mun zong a sia lo bangah mu thei hi Pasian tuni-in nei hi hang. Mite in a makpelh numei cin a ciapteh laitakin Rahab, Pasian in a hoih a pha in a sang, a sang zo Pasian i neih khak manin tuni-in eite zong a sia penpen dinmun ah i om laitak i mawh i khialhnate Pasian kiangah thum in tau in hi lehang, tuate khempeuh a hoih pha in hong muhsak Pasian tuni-in nei i hih manin, tuate khempeuh hong siangsak thei, vuk bangin hong ngosak thei Pasian tuni-in a nek khawm i nek ding Jesu sitangin a lenggah tui ding hi hang. Topa satang khomun zang ding hi hang. I nuntakna sungah a mawkmawk in a zang kha hi zaw lo in ah, aw Jesu, kei tang hong sihna site tuni-in a dawn kha nu, a dawn kha pa ka hi ve maw? Jesu deidan nei hi zenzen leh ken tuni-in tua site dawn kha lo ding, sate zang kha lo ding hi zenzen a. Ahi zong bangbang hi ta se leng ka nuntakna sungah hong it tawntung ken Pasian nei kha ci-in ah tuni-in ah khatvei a thakin Topa tung lungdam in ah i hihna bangbang tawh Topa kiangah zuan in, bangbang hi ta se lehang, tuni-in i gen numei lite, Topa in Jesu khanggui kizop nading na zang ahih leh, eite tuni-in amaute bang zong mawh kei phial kha ni hang. Gina lo tawh amaute zah in ah zah sang zah hoih zaw lai kha ni hang. Topa in tuate nangawn Jesu khanggui kizop nading zang ahih leh, Topa in eite zong ama ading hong zang lo ding ahih manin ah tuni-in i hihna bangbang tawh Topa kiang ki-ap in ah, i hihna bangbang Topa tungah lungkim takin ki-ap hi leng Topa a siangtho in eite hong zang kim ding hi ci-in ah tuni-in tu lak teng tawh a kihanthawn in nakpi takin a lungdam ing ci.